Okay, Leit, habe die Ehre. Es is Zeit für Oldschool-Shit. Wir probieren's mit Brutal Wolkenstor. Das heißt, wir schießen auf alles, was nach Nazis ausschaut. Pass auf. Wir spielen da auf modern. Und zwar spielen wir da den Remix. Und den spielen wir auf Do or Die. Die Moni muss langen. Mal festhalten, jetzt kommt der Entnazifizierer. Höchstpersönlich. Aber hallo. Ja, Nazi, wie schaut's aus? Hallo Freunde. Einer is auch daheim. Achtung! Jetzt Achtung! Ja, so, mir, er blitzt sich voll. Typisch Nazi, gell? Immer unverschämt. Da gibt er Brotzeit. Da bin ich rausgekrochen. Aber hallo. Hat der ein Problem? Alter, die Drohne wird erstochen. Spion! Entschuldigung. Hey, Doktor. Pass auf, ich hab da auch eine Luger. Die Luger für den guten Zweck. Oh, der wird losgeschlagen. Oh, ja, da, der schießt aber scharf. Komm schon, Auto erinnert. War doch gemütlich. Pass auf, da gibt eine Brotzeit. Der Reichsbraten. Der schmeckt am besten, gell? Ja, pass auf. Unser Ziel ist grad, einen Ausgang zu finden. Oh. Mal war die Dame des Hauses. Pass auf, die MP40, gell? Da tanzen die Nazis. Den Brunnen sauf ich aus. Pass auf, die Köter. Man merkt schon, oder, dass ich kein Hundefreund bin. Hundsfutter brauchen wir nicht. Den bescheuerten Vaterland. Pass auf, da gleich mal die gute Meinung verteilen. 10 pounds of shit in a 5-pound bag. Muss auch mal gesagt werden. Oh, wieder, ha? Ganz ein harter. Pass auf, das Sturmgewehr, da droppt alles. Hey, schau das an. Hey, soll das sein? Uzi 9 Millimeter. Vom Arnie signiert. Oh. Aber kein Schaden macht er nicht, gell? Nimm die doch. Ich mein, ich hau da ein bisschen besser rein. Der war die Drohne, wenn der sitzt da rum. Gibt's ein Secret? Manchmal ist was versteckt, gell? Aha, ich hab ihn schon gerochen, den Braten. Halt! Spion! Pump schun ab, doch net. Blutig, dät ich sagen. Pass auf, die Schätze. Wart emal. Kemmer bin ich, wo bin ich kemmer? Den Spuren nach bin ich von do kemmer. Aber Freunde, tanzen die heit. Töten sie! Alter, etwas Heilung, gell? Wer hat halt? Wer tut halt? Wo is er? Pass auf, der Ausgang. Wo is der? Halt! Wo is der Schrecker? Nach hinten losgegangen. Kein Secret. Moment. What kind of voodoo shit is this? Ab und zu muss ich machen. Pass auf, da tanzen die Nazis. Im eigenen Blut. Bett halten, Floor Nummer 2. Und ich kann ja, wart emal, ich kann irgendwo speichern. Ja, wart emal. Oder speichert schon, oder? Doppelt. Doppelt hält besser. Wissen wir doch. Da drin hat er seine Köterzucht. Köter steh ich nicht. Zum Kotzen. Haben sie ihre Pisseimer? Moment, bissel Hundfutter. Das brauch ich. Kein Secret. Pass auf. Sturmgewehr. Nehmen wir das mal. Die scheppert genauso. Pass auf, was hab ich für ein Problem? Scheiße, mein Bein! Mein Bein. Hat der keine anderen Sorgen? Der hat bitte nicht droschen. Töten sie! Und wir brauchen irgendwann einen Key, damit wir rauskommen. Töten sie! Pass auf, kemmer bin ich jetzt? Oh, da hinten nicht, oder? Oh, da bin ich immer. Bleib ich da hinten. Ja. Oh. Was ist jetzt? Der Typ mit dem Plasma. Den mein ich gemeingefährlich. Die Plasma-Gun, hab ich die? Ich hab nix aus. Granatenwerfer? Das ist mal der Bombenbeschleuniger. Na gut. Scheppert genauso. Bruder, wie schaut denn aus? Schlecht, oder? Eindringling! Eindringling. Eigentlich möcht ich ausdringen. Ich muss da vom Castle Wolfenstoa flüchten. Zumindest war das der Plan. Alarm! Halten Sie! So schön. Ich kann schießen. Ich sollt mal speichern, gell? So, jetzt ist aber richtig. Ich geb Brotzeit aus. Eine Brotzeit. Was tut er da? Er gibt auf. Ein Nazi, der aufgibt. Hat er vergessen. Wer ist da? Oh, die Drohne von hinten. Alter, mehr Brotzeit. Den will ma wissen. Brotzeit ist die schönste Zeit. Verdammt, los jetzt. Komm, wird haarig. Halten Sie! Pass auf, ein paar Schätze, gell? Wenn ein bissel was verdienen musst du auch, gell? Da haben wir schon aufgeräumt. Warte mal, da hinten. Aber mehr war das nicht. Wir müssen noch mehr. Was ist denn sympathischer? Achtung! Ja, Herr Professor. Wir bläden. Halt! Halt! Pass auf, irgendwo planscht da. Der planscht da. Im Blut. Moment, Ladehemmung. Ab und zu hast du das. Aber hallo. Der Plasma-Boy. Warte mal, ich hab Granaten. Kumpel, wie schaut denn aus? Aber hallo. Neuer Ballermann. Pass auf, die Herrschaften. Oder er hat die Latten geschossen. Der war der Plasma-Typ. Okay. Schätze frei Haus. Völlig unverbindlich. Halt! Wer plärrt da? Ich glaab, der heißt so. Pass auf, noch mehr Schütze, gell? Aber guter Ausgang. Ja. Witzbold. Der pickt ja hier noch der Dicken. Und? Gar nix schön. Kein Ausgang weit und breit. Da mein ich, sin ma verkehrt dran. So, mal, ha? So, wieder, David. Aber hallo. Ich bin Eine Flinte. Immer ganz gern. Halten Sie! Ja, Mann. Und der goldene Key. Das heißt, es gibt irgendwo eine goldene Tür. Oh, war der Köter. Pass auf, goldene Tür. Eine da. Bumm, aus geht's.